Karbi Anglong Autonomous Council along XMC akai borsing rong pila bangso pirte pen chewai tanglo lakain ko rapli deopani constituency ang kangalong XMC akai borsing rong pilang lila bangso pirte pen cho tanglo kedam tang asengkan aro cheklo ni phain ko ranar ke parni pen keso kacholong loga jok alang liphan kedam tang arni pen finance tame alang liphan keso kimisen ja phan selang pon bomlo bon tame keso kimeng thek theklong lesi puthot Christian Institute of Health Science and Research Referral Hospital Dimapur alongsi alang liphan puthot keso kimithu ja phan selang ponlo bonta kopai kelang na jok pinyanalo porpai krenio pormalom alang li bangso pirte pen cho tekangsi chombrong mit chewai tanglo isi ningtuk mimme alam the alang lila bangso pirte dotti ka hotke rong rop arlo keduk kisung ahot anparta school college keduna tumapan lapen keso dera tumapan alang li kerap abang puiglo anparta lakhain ko rapli deopani constituency angkang lapen Karbi Anglong kang pan kanok thip piglo pusi pinan ongdung atom pen chathan pon rinti Karlitang XMC borsing rong pialang li aton arab atom pen Karlitang borsing rong pia pan alang li chomrong me kidudun long pa me japan hirzumi ki pidun japan si chuning ripon Bokajan pen Lawrence Lake the Lotiki News Karbi Anglong